Tarapung ahavar arat aphan abatai batai sang kipiponpe pu ajok lamki kepar. Lakha 26 Nilip constituency keparlo Tarapung ahavar arat sang kelongdunde achiklo chiklo pusi lamki klangbomlo. Lapen Tarapung pen Dolamara 25 kilometer adak ke sang longlepin pensi puthot Tarapung ahavar kachedam atum aphan dukdun. Labangso alam ko-an ahok ma pusi pherangke atum pen adim humridun. Kahumridun aput ke kachebohong kachingchek asai anta dokok. Achiklo chiklo sita sang kelongle atum dopik puke. Ko-an ahok pusi Upper Tarapung Local Committee President Jiren Hanse lapen Harsing Taro lapen penang atum aphan ta arjuponlo. Sang kipiponpe ke pachetangponpe ke ahoklo pusi lamthe nangchepaklangdun ring. Tarapung pen kelongdun abirta Karbi Anglong News Channel. Mentu ajuk pen setame Tarapung asang a-problem abang reporter nangli arjujedet. Vangnak damnak pusi neliphan kaikis tame neliphan chitonglok aling sang keronlo tangte neliphansi nangpangthek-e, nangchibinun chek pusi neliphan kaikis tame neliphan nangpu. Laso aputhaksi neli pini abangke sang keron nangta dopik la dolo, lasi angton alam. Neli sadai tu ma neli karju tong chokche ma, mathang tepu alangli. De a piece of order alanglisi chokche ma. Laso aphuthak klardak kachini aphansi neli la News Fast Karbi Anglong kelang arat do-an, mathang te la news channel kelang arat do-an aphan pini ke klardak alam neli paklangponpo. Lasi nangliphan complain pi. Complain ke lasi ilitum adim nahok ta complain ke dolo. Athe neli kai angthan mati Rongmongha adolong pen ke ladak an ke ilitum ke gari abhara ke office pen nangpipelo. Neli balem si area kejut ke Rongmongha adolong an avelo. 28, 20 kilometer avelo. Seta ladak an abangke GPS mari abangke 58 kilometer. Lasi 28 kilometer ke gari abhara nangpipelo. Lasi ansi hala nanglitum Karbi Anglong Live. Oh, ada kapaklang mati, neli thanlo mati. Tame hala dak abangke la pakriar son chipi no. Hadak abangke nangli kaningje abangke hadak abangke June achiklo si pi aphansi keponlo pusi pu. Dei, hadak abang. Sitame ako non abangke May achiklo. Lasi la clear son. Mai ko pusi clarification pipe ta nangtum chinilo ti mehe June achiklo pulo abangke June achiklo si asang ronpo, bo non ke ber pedelang bo. Nangli hala dak social media along post alam. Oi ti, hadak abangke neli oi nangthanlo mati. Bhul det. Oh. Bhul det. Oh, nangthanlo mati bhul det. Oh, oh. Lasi ko-an ahok ma, ko-an bihok ma. Lapen neli arjuponji la anu anu atum aphan ta. Lasi kisiman atum neliphan nangpulo, nangchelangdunde. Methang arlok apherangke sitame chelangdunde pusi neliphan anuttin sitame neliphan nangpu. Sitame neli sitame angton alam longle ajoine si neli sitame paklang thekthedetlo. Lasi non sitame ko-an ahok, ko-an bihok. Pini abangke last and first, final lo, pini abangke neli ladak kevanglo, lasi nangli chethan thutha kopi apotsi akeduk kesung si ahut pen pachetang thekthedetlo. Mai, bare bare ningje nanglelo, News Fast lo nangli, ar sihet ke ningje ta. Kali hala ke Karbi Anglong Live. Hala ke Karbi Anglong Live lo. Ko-ansi nangthanlang ma, athe neli balem secretary a-video ta non ta nangto anuttin aphone along ta lang oi. Hala dak ta kechetang terong do soso kali. Abag kerak ta hadak aphan ke nelitum aphan ke lin phokep do, non ave non ta ibag lo tangte nelitum aphan ke lin phokep lo. Anke dak ke lin kora phokep ta do, mane lin hala phokep ta do. Hala abag kerak kekom si tang un-edetlo. Oh, lata isi lo bo. Ako hini ke neli karang thanlo Rongmongha adolong pen. Dak la an ke keding char ador keso apotsi. Oh, keding char ilitum aphan nangpipe mati office pen. Hala ke Nilip under ansi pichotji. Oh, athe 38 kilometer ke lasi nanglitum kadokave Tarapung arat la ma Karbi Anglong arat sitame nangtum theklonglo. Ko-ansi ahok ma bihok ma labangke alangli pen sitame clarification chipilo lapen kangkrung kangsai abangke nanglitum arateng si dolo. Neli sitame details chinine sitame akaprek la atum aphan arjupon la. Nilip Terang. Neli ning jangje dung lapen neli ning so dung. Nangle rong nalo? Neli rong lake Longhup Rongphar rong, Sarthe Rongphar rong. Athema abatai batai ta neliphan ke vang oi deko. Kupon apachubai lok hala leaflet aro anta nangsekpi lapo. Hadak berting lo tharlap lapen alu nang-enbetpo, asang nanglo-un-e. Abatai batai ta lapu chosonlok. Lasi mo ke neli chihok tum kakak dalo. Nangli chibhong kanglo ma? Chibhong kanglo, aba aphang auto ingdoi kanglap lak la neli klem kanglo. Lapu-an chot ta kalilang. Kopi chot si hala. Kopi aron lo ma hala asang bervek pi atum ke asang abag bag pon papon ret. Neli bervek asang kar dovek atum kopisi nangpipe de kopi athe kopi aron lo ma la nangthan nangji. Chiklo jon alo nangli lo? Neli chiklo jon phli lo anta mo nangthak atum ke chiklo jon ni velang pu. Ako chiklo jon phli chuning ta longle, pining ta longle pin la. Lake, laso aron chot neli methang asang akar kedovek lapen kelongvek nangji aron atum ko apotsi neli ta chehang chot. Pe chehang he. Lake neli kachehangji aron ave. Lapen abisi nangpi nangne, chiklo jon pen inut lokot lintho sang bangphli apot edang sang pi nangji. Lasi neli demand si chehang dun. Ta la-an ta nephan ke vangri pusi na muta. Pilo nangli chebohong longpo athe ke pilo? Kopi longpo, chebohong longpo athe, chebohong athe ke neli sodung athe abang lak hui hui pen lo, apotsi sang abatai batai ta vangnak, vangnak, vangnak hiti. Laso apotlo neli ke. Muta neliphan vangri puke. Laso apotlo. Nangliphan sang chu-en vek ta vangri pu. Laso apotsi neli sodun neli ingbai lak lak lo. Ahok lo. Ako la neli ni jatang lam, neli puli aphan pasiksari, neli hem sar aphan pasiksari, rong sar aphan pasiksari, mondoli sar aphan pasiksari, neliphan odet tu. Lake. Neli lamthe ke la-an si ingtonkoklo. Te la Karbi Anglong ning kemenei CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Nilip MAC aphan nangli ahin pen pilo kipuji? Nilip MDC aphan halatum aphan thang adai ave. Kali laso aputhak keron kechokche aputhak lo pilo choningri ke? Neli choningri abang ke kamsim aphan ke masap o pasangkok nangji ma pando. Neli. Lapen ke anu kaprek let, lake Tarapung monit ta kali, ako neli monit kali. Lapen ilitum Tarapung monit le asang keron chebak asonte neli ning kangsam. Nilip MDC aphan ke. Lasi nangtum neli than pitha lapen nelitum. Nangli bo chebohong dolo ke dei? Neli lapuson si anu kaprek le papi asonte pulo. Anu kaprek si ron nangji bak nangji. Lapen Nilip lason, MDC. Lason kelongle atum dopik ma? Kelongle atum dopik, kelongle atum anke la neli ning yang ya ateng lo. Kalang. Ako neli ning keso ateng lo. To, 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 to. Choro lo. Nangli Nilip Lem aphan nangli phone pen chingki pu. La Tarapung asang keron aputhak laso alam klardak alam thantha. Oh, mo neli ko-an apor abang pu thekdetlo he, sa neli LAMP secretary aphan arjulo he. Si itum along sang pending rere tiki sar koson pen hadak pensi nangdoli ma koson ma pu neli arjulo he. Lasi hadak pen nangpudun abang ke neli along ke lahai system ave, mane achiklo jon tin ta neli along ke baki ave, nangthan he. Ta hadak pen baki ave putangte nangtum dak achiklo jon abang ta long ma? Dak ke longledetlo. March pen non April. Anke la May abang ke pipelang pu alam mar longlo he. Seta March pen April abang ke pinangpo pu pulo he. Seta non ta chiklo jon apharman nangvet pu ke ya. Nang he longdundetlo. Chiklo jon nanglo longle. Chiklo jon na. Anang achiklo jon nang ke longpo? Longpo. Non thu abang longle. Nangtum achiklo jon nang sang long ma longle? Chu chiklo ke longle. Longle. Alo, April achiklo si longle. Oh, April apharman pulo longle. April. Non achiklo abang ke chu chiklo ke pipe pusi ke pi pulo. Oh. Ta labang non achiklo apot abang nangpipedetlo lata. No. Nangpiji ne pipe ne ta sa asang ke avedetlo ke ya. Pipelo pu chiklo jon apharman si nangpichotlo. April achiklo aphan si long ma, May achiklo aphan si long? April achiklo aphan si non kipi. Kalang ma. Te May achiklo aphan ke? May achiklo aphan longle. Longle. To, achiklo ta longle. Non achiklo ta nangpi-et, non thu ta. Pilo 35 longji pu ta. 40 ni longji pu ta, 35. Chiklo jon anlo longle de? Chiklo jon ni lo. Chiklo jon ni. Ke la non chu chiklo pu ta nangpi-et-edetlo, chu chiklo pu ta nangpipe. Poisa nangpidetpo pu turi phone nangkuri nangthan. Ha non abang ke longle. Kalang de. Poisa ta nangpipe, sang ta nangpipe. Kalang de. Longle. Nang ke? Lahai ta jo, lahai lo kali, ko hai sek ko ta, ko lo dun la. Kalang. Batai anlo vang nang na. Aphrang chu, aphrang chiklo chu vang lo. Ke longledetlo, sang avelo pu kong. Alam asarpi de hadak chingsek kanglang tho ni ke. Laso asarpi nangchetongde hala. Lekhe ma asarpi de. Hala dak paklanglo, lake chu chiklo pulo hengnolo pu ma ingsek kangpetpet ma bar kanglang hadak. Nanglitum ke longdun ma longle? Longdunlo, longdun ta April chiklo apot longlo, May chiklo apot longlelo. Kalang de. Longle. To putha, neli pherangke Tarapung pen arjap pluk abangphu dolo, sitame pini rat angno si nangarjupilo, neli ghos choma chuchi mama kopi angdeng ma. Nanglitum theklong ma theklongle pini neli karju? Rat along nangli chepaklanglo, chuchi pulo, nelitum biswas lo he. Sitame rat atum abang ke kelongle, kisuman atum longle, 2025 asang ta kelongle dolang. Kelongle. Nang ahin pen ke? Neli ahin pen ke ningkan hini kelong, ningkan hini pen longle pilang pu atum ta arjulong. Ako neli mata chiklo jon ni longle la, non pulo May pen badet chiklo jon ni longle la. Kalang de. La non May ke pipelang pule, ni ke. Te me pipe pute lake me si pini pilo. Oh, March, April. March, April ta chiklo jonni longle la. Tenang dei. Ta.